Adorang sumarsaur hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita. Di dia hita maringana di bagasa tikion asin rohani debatama nasai madungan hita saluhutna. Donga sah porsiaon hata ni debata naga betur jamita di hita di bagasa tikion tarsurak do di pesalmen 36 mamuka sian ayat onom sahatu 10 sada songonom ma di dok tolhas rodi langit do akka asin roham ali Jehovah tolhas rodi akka ubud do hasit tongammu subukon akka dulu ni debata do hati gorammu doson ayat nasumar do akka panguhummu di parmudu hodo jolma doho pinahan ale Jehovah tung na arga situtudo asin roham ale debata jadi marhapurusan di parlingguman ni habung mudo akka anak ni jolma di hamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu jala di painuk pokodo tu nasida sian batang ai ni akka hahisau mi edemi ai di labung mido mual hanguluan di bagasan hati romi huidahami hati uron sai panene ma asin roham tuaka na tumandaho jala hati gorammu tuaka na ujur marroha ido sahakna donga saha porsiaon hobar tu guarni mingguta di bagasa tikion ima minggu paduahon dung Epipanias manang minggu hapapatar di hati dakon par pesalmenodo tu hita di bagasa tikion ima taringot tu hapapatar ni asin rohani debata maradupon akka natinopana jala asin rohani debatai dada parsatokinan dada musiman dada songon kehadiran ni sebagian halak na marminggiru paning ala musiman kehadiran na gabe didok halak ma per minggu kapal selam manang timbul tenggelam ala jujutan hola ditiki hari-hari besar do harwa ibana marminggu isarana ditiki Natal Jumat Agung madadu pojok sipata bangku ni gerijai idaunate alai duk sidung hari-hari besari badak teri dabe batang hidungna songonima didok akka nadi baru paning per minggu kapal selami mulup lonong musiman manang marsangga-sangga alai yang go asin rohani dibata dada mulup lonong alai manotong do songon nani dok ni topik minggu tu hita ditikion dungi balgani asin rohani Tuhani pe dak kasuhatak kita molo bagas di laut boy do pe diukur bidang ni tano pe apa lagi songoni nang akka timbangan ni beban bahkan akka kecepatan ni pergerakan perupaning isarana kecepatan ni kendaraan boy do diukur alai yang go bagas tibo balga doho bidang ni asni rohani debata dak kasuhatak kita dah ngadong rupaning satuan ukur naboi mengukur asin rohani debata ido nagino barhon ni parpesal menon naking marhite padohan tolhas rodi langit do akka asin roham ali Jehovah imana di ayat onomi jadi mulu didok tolhas rodi langit ima manggo barhon nasuhasuhatak kita balga bagas tibbo bidang dohot togu ni asin roha ni Tuhani maradupon akka natinoppanai jala asin rohani debatai di hati dakon par pesal menodotong di rumang ni hasit tongan ni debata hati goran dohot uhum ni debata tuaka natinoppana saluhu nai di papatar debata laho marbudu-mudu hita jolma dohot akka natinopana na asingi. Di bahini
tung na arga situ tudo asni rohani de bata na manottongi. Diakka na tinokpana lumobi ma dihita jolma. Ai di bagasan asni rohani de batado tarbak kita jolma gabe marhasonangan songon padohan nagino barhon ni parpesal menon nakkaning namadok jadi marhaporusan di parlingguman ni habong mudo akka anak ni jolma ima nadi ayat welu nakking. Jadi muluadong halak naleas naniang rohana manang dang mangargahon asni rohani di bata tudus dui naso makalomohon ngulu namar hasonangan. Astuanna manang contohna rupaning ima ngulu ni halak nasi madau siadalani di bata dohok nasai girgir manibil siadalani Tuhani. Nakai tudus may tunaso makalomohon ngulu namar hasonangan. Alai halak nasi marhapurusat tu di bata tudus dui tu halak namangargahon asin rohani di bata. Gabi terlindungi mangguluna jala marhasonangan. Dong asa porsiaon dihatidakon par pesal menod domuse asin rohani di bata namanottongi napatar tahilala jala tadai dingulu siganupari. Ima marhite panarihono ni di bata diakkanarikoti dingulutta siganupari. Di pamahak dohita marhite si panganon songoni nang marhite si inumotta. Ido naking nahinatidakon ni parpesal menon di ayat siyai didok di hamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupokodo tu nasida sian batang aek niaka hahisaumi edemmi. Artina patar manang tung jelas jalan nyata do tahilala asin rohani de bata namanottongi nasai manarihon akka narikoti dikebutuhatta siganupari. Molo tabayakkur rupaning satokin torop ni hita jolma di portibion dohot torop ni akka pinahan manang hewan songoni nang akka sua-sua nepe alai ganupari manang ganup tiki di parade jala disarihod di batado akka narikoti di parmulut ta si ganupari. Jadi memang tung halongangan situtudo mulut tauji rupaning marningot panarihono ni debata tusude akka natinok panai. Songonima torok na hita jolma mangan tadok majo dua manang tulu hali sadari. Songinang akka namang gulmik di tanoon. Alai nakpe songoni torokna mahap dosudi ala asin rohani di bata namanarihon akka narikoti. Ido ubanna dak kasuhatak kita asin rohani di bata maredup pun saluhut akka natinok panai. Patuk ma dihatidakon par pesal menon naking di ayat 10 didok ai dilabung mido mual hanguluan di bagasan hati romi widahami hati uron. Sebab padamu ada sumber hayat, di dalam terangmu kami melihat terang. Lapatanna jupangan hanguluad do ganup halak nase jonok tu di bata. Jadi tudus dui songo suasuana niate. Do dumenggat do partubu ni suasuanan mulu jonok tu batangai daripada suasuanan di tano nagersang. Jala nguluna pe ima nguluni halak nasai totong rupaning jonok tu di bata sodangan itu hanido gabi di bagasan hati uroma akka halak
na sejonok tutuhani madele ni nguluna ati pe sipata ikum mamulus hahulumon ni portibion lapatanna dang muraborabe gulap roha nang pikiran ni halak na sejonok tutuhani dang mura-murabe madele putus asa marungut-ungut kecewa ati pesipata ikum mengadupi ragam niaka si taunon. Ai sai urupa ni dewata para si rohana manottongi do muluna. Baiti uronna do rohana, baiti uronna pikiranna, lumubi haporsionna, mamulus akka si taunoni. Donga sa haporsiaon, marningot asini rohani dewata na manottongi, dipangidohon par pesalmenodo di bagasat tangyangna. Didok, sai panene ma asini roham tuakka na tumaddaho, jala hati gorammu tuakka na ujur marroha. Lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal engkau, dan keadilanmu bagi orang yang tulus hati. Artina, nunga tung takas di pakiralahon par pesalmenon hinauli ni asini rohani dewata nasai marmudu-mudu nguluna baik ditiki lasni roha songoni nang ditiki arsak ni roha debatado mual ni hanguluan jalan apatiurhon perdalanan ningguluna sialanima tunggomos dipangiduhun ibana asa saimian ma asni rohani debata nagok lasni rohai di bagasan nguluna dohok tu sudi halak akan manadda manang maka porsiai debata donga sa porsiaon para siroha na manottong do debata Tuhan kita itu adalah kasih dan setia asa songon para pesalmeni manang ngulutta nasai maparhatopot babua holan alan yasin rohani debata sabingdo nang ngulut taon. Jalanunga patar asin rohani debata tadai manang pahilala di bagasan ngulut taon. Di parade do jala di parburu-muru do ngulutta marhite nama narihon akaragam ni narikoti di ngulutta siganupari. Diurupi jala ditugu-tugu do ngulutta ujugale manang marsak kita. Bahkan ngulut teipe nunga diucat sian hahulumun asa tuhatiuron di bagasan tuhatta Yesus Kristus si peluai sudenai holan alanias ni rohani debatado tuhita sialani i tahamolatehom masalhu ne tu debata tapuji jala tapasanga madebata natutong marasing roha di bagasan mulutta tapajonok madirita tu debata jala semar haposan tu debata manguluttei ditiki laspero hatta songoni nang ditiki marsak pehita ainung ngapatar asin rohani debata ibana do nasai marmudu-mudu jala nama narihon akan narikot di kebutuhatta laus taingok matong manangaha pe akalas rohana adong di bagasa ngulutta sinwaeng hahipason keluarga perkarijuan arta manang sinadongan na merdagami taingok ma siya debatado haroran ni isa luhutna dibahini tapaholang masikap na mangasahon ak kapasu-pasu na siya tuhani di bagasan ngulutta alay mual manang sumber ni pasu-pasu ima totong tapangasahon ima debata marhite-hite tuhatta Yesus Kristus laos tapilihum manang nguluttai asa parsidohot tita makatidakon manang mamaritahon as ni rohani debata na manottongi tuhu maliak kita songod debata para si rohai naing masongoni nak kita gabi para si roha matong meredup punakka dongatta amen martangyang mahita moleate male Tuhan di hatam naong mamakulingi hami as ni roham manasay miyad di bagasang ngulu nami ay di bagasak ko sa bingdo jupangan hasonangang ngulu nami marhite-hite Tuhan Yesus martangyak kami. Amin.